sumuko ang puso ko sa paulit-ulit na pagkakataon na nasaktan na bigo. Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako? Pero ngayon ay parang kakaiba. Pag nakatingin sa iyong mata, ang mundo ay kalma. Ngayong nandyan ka na di Kani mo Jason, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagbuko sa kanunay sa imong kaugalingon diha sa pagigugma pangalan sa imong asawa. sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko. Hindi na ako bibitaw. Iyangi ko na kahit sa'yo. Kung meron ng kulay na pinagsisilbing tanglaw, ikaw ay dilaw. My dear Aimee, from the moment I met you, I knew you are the one I have been searching for. You have brought the light, love into my life. It was never thought possible standing here today. I am overwhelmed with gratitude and joy. Kasi parang humingiti na naman ako. Kaya ngayon di na ako mangangamba. Kahit anong sabihin nila, ngayong andyan ka na, di ba't magdadala. To the man who never failed to support me, my dear Jason Cantil Kulungan, thank you for choosing me. I'm so very happy I'm marrying you after 13 years of our relationship. This is it, finally. It is happened despite my moody attitude. Thank you for marrying me today. This is it, my dear, to walk down the aisle with you. Andam na ko nga magkuyong tas katapusan. Huwag paglubang. Married life kuno is not about looking for a right person, but it is about making yourself right before the person. Nakitarang duha. Knowing that I get to spend the rest of my life with you, I promise to be your partner, your confidant, and your biggest supporter. Huwag akong isugid sa kahit asan ako kang gimahal. Ang gugma mo kaniyan. Kanimo Aimee, mianhi ba ikaw sa imong kabubuton aron pagpuko sa kanunay sa imong kaugalingon diha sa pagigugma ug pag-alangan sa imong bana? Oo, Padre. I will stand by your side through all life, ups and downs, offering my unwavering love and support. Together, we build a life filled with love, laughter, and countless adventure. I love you so much. Di malantaw ang imong mga pahiyo. Usa kuyugan ti ka taman sa atong katapusang pagtiyo. Thank you for being my #1 supporter.
I want you to know that I appreciate you so much. You're such a wonderful and best partner I ever had. Thank you and I love you so much. Magpabiling kahaya rining mga mata.